Ya, seketik pasang kebagiannya rombongan dari Serang, tanda hati lendak berubah, tanda kelendak beragi. Sama di muka kita dua, boleh nak lama guru kita lagi ni gua. Yalah kalau ganya kabar dari rantau. Dah. Oi. Ba adik bunyi itu batu udah ada. Ah, Ba adik condot batu lah cegak jadi bunyi tinggal lah. Jawa joda akik lah basilau, dang adik mama buah pantutnya, tak mau bana de udah dirancau, oi balanjo le bagi rinju oi aku bana udah dirancau, balanjo lai kak bagi rinju suku balanjo udah kiri basuone de naik paralu. oi jadi jayu orang lain karena untuang anak awak dulu dan dijujai dia orang lain karena untuang ayah anakku. oi biarlah kami badendang oi lah sayu iden elo yuwo lakama badendang indah nang kontan serang yuwo kamala badan badendang indah nang kontan serang yuwo. Udah ditolong ladangan janji jo kami kan lain tak lupa. Adik kanduang elok basabah mondo ambo sadang bau sao. Udah ditolong ladangan nomor 31 tuh nomornya. Oh dia kadawakan dah labadendang dudua dengan tenang. Oh bapak tun elok baga-aga inyo mambau lagi yang panjang. Oh bapak tun elok aga-aga inyo mambau silat yang panjang. Lat yang panjang elo hati waktu itu sawer diagianyo. Cobalah minta malam kini tak itu mana kece ambo. Laikanyo bari malam kini kau tak percaya jaliak sahabat talai. Allah jalin kadang mengalai rokok nambah dendang mancur ayuwo. Lat yang panjangnya hatinya elo sahabat talai basalam kulonyo kamuko. Alam mo bana indah abasobo kembali suya dia nampak ade ambo. Sagadang iko bakat toan alesui kaki hati dan matanganyo. Sayang dia disabui tak banyak baru dalam Iya, Tenyo dapat anugerah